khobor kaham jotono no tei haino rok no ani channel o lamsogo tini ke ang kisa kam nangui ani dol bai fataro nongkhorka nokha somsajak watui phai phano mano tabuk to watui joraba no bar sibai dong ha watui phanya nai dong raincoat nang dong ta mani ro phuna puro raincoat kanai nani hai yang khana puro nai ne na hai nai ini watui no bar siman tal do ka bus watui tao khai cho nữa đó tao khai pa rang bang suka na ni còn ai đâu sức lá kinh nè pha là yang à confused very much ikle nai thop le iko nin dress be matching ta kha khumro solai mai se de tabuke sharik ngkha kisa samung nangui ani manai baima nongkhorka Agartala ora borok him payo baksa ke ba achugui kok salayo baksa ke ba bui himai tangman nai thayo baksa hangkai exercise khaibayo ei kotui baksa hangke achukna jaga nai to go abo sungrok nota jaga maya joto na asukja buringkana la asuk mali ta agi busuk borok bangoro mela haing tongo tabuk hingkai khali tiba hai mana
health ni bagi buku conscious nah di om tiga khai bai dina robo jadu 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 ora chibuk rok phan tong mano nai khlai him bai di Hangsinai. Tahu ke jeng jani jana ko thangsinai. Bye. Good night. So narok bahing sakatini ani vlog. Comment khai sabi. Te ani video rok no jajagi tongka hanke like khai di share khai di te subscribe khai na ta pok di je katal nai tong nai rok hor kaham jotono no.